tangka tu jarawa media orang bela kang hamai marawa tam ni hingke ang sana ni makai norong jara mama bai norong bela kang khabai nong ang hamai marawa tam ni hingke sobi starting di no je mando yo gothan angkha aboni pore yang khumulong ngo bahanyo party office pokhok jakha aboni tan di no 25 tarik je o khochrai bini no khongo thangai bono je sile ko goni humani abo soy abo kubuya abo mitha sini busarong no oba hake je sini busarong no je kesrui mitha kop thabai kesrui abo hake ubrum ja bung khair mani abo beleke ang khaddu khunango sini busarong adi no nogosi kunu jagasu kutulia nogosi adi no ga bahakela o khochrai ni nogo thangai nai boro khochrai ni sile ko giman ba haipano o khochrai sile ko gni je samani abo bokhos samani abo kok khojang khana lukorok na siknai di bin akok samano abo ereng abo mungsa jaga sugya angkma hano abo bokhos sawatam hne biri khatala bo silai thonoi bo anal no romuise urugi khati kapu angka a khaturu bo o khochrai bin aya sino ba hakida khat abun bagaje bin yashi was ko gulinang jodi no gulinang khangka bin aya si bodrk sasung thangkamo abo soi guli kongba dangsi nor nai nai bela lukuro wan sugi nyai bidi kisa abuni baga ang bela ki khadu khunango ani busa ono tho ba ki kes rujagai piring pareng khai nu khongo sa jage khaimani bagai bela khang dukhunango lukuro nai sigi nyai di nor bahai matong nor soi da abo kubai kok ne wan sok abo soya abo mitha kok borok kun dina thangai o hoitrai ni borok silai ko gya nor wan sugi nyai bedi e abuni bagai ang nukulong sana musungo nai tong nai sini ta kubu ko lukurong no a kok kha abo soi nor wan sugi nyai di belai kha abo mitha samong khaimani bagai a hoitrai bodati dati a kes no udrop khair thung riyang kai chang palta kes ri nai jeng aba hai henai ang wan sugi chongo nukurong nor nai tong di ang aba hai ke no kok sana musungo o hoitrai bojudi no a kes no dati rosa khibiang kai sungbo palta kes rnai sungbo bon sas di rnai an bosa simida ubur jabrung khainai bosa biang bihi biang buma biang aba ke sung tong nai nyaba hoitrai ki botung tung khatong nai yaro bosa bu bairang sar ja musu bosa hoitrai kubunya phari sung nai lai nai lukurong nor nai tong di